oi. Tere. Mina olen Ikka Raio ja jälle Raio. Ma tegelikult filmisin selle teelil video ühe korda juba ära, aga ma filmin uuesti, sest poole klipid kadusid ära. Ja tegelikult see teelil video on poolelti ka terve kanali peale kokku 1000 vaatlemise special. Sest ma vaatasin korraks, et huvitav palju mul neid vaatamise on ja siis ma vaatasin, et 1014. Nüüd mõtlesin, et kui ma teelil video teha, siis teeme special. Kohe vaatame kommentaare, mis meil on. Et ma ütlen siis nime ja siis challenge. Nii, Eesti YouTuberite vanam ütleb lakku oma varbaid. Ma proovisin seda ja ma tean, ma suudan seda ja ma tean seda ka, et see on väga soolane üles. Mirtel Komusar ütleb kalla vesi pähe, sul kuidas külm. We have kopsik ja me paneme selle niimoodi kõrmaks vaata. Paneme kõrma. Meil on veel kõrmevad vaja. Meil on palju kõrmevad vaja. Meil on palju kõrmevad vaja. See on ikka veel soe, katsu. See on ikka veel nii soe. No paneme siis põhja selle küsimus siin. See on ikka soe, soe. Kuule, see on soe. See on veel soojääme. Kõrme. Äkki kui ma panen suure seda surve, teki siis seda tiia lähe. Ja lähebki. Lasu täis ikka see. Ma kallan siis. Oota. See on ikka veel soe! Kalla välja praegu saa. Nii, see läheb vaikselt. Mul tuli parem võtta. Mul teeb kluud sisse. Joo! Nüüd läks jääkümaks. Lase lihtsalt vett täis. Vot, see on üks korralik parts. Ja... Me tegelikult lähme teeme praegu teised klippi teada, sellepärast ma mäletan eelmine kord, ma tegin nii, see oli ka teine asi, mida ma tegin, siis ma tegin terve üle filmi, niimoodi mul oli jalukad üle märjad. Aga taab oli. Nii. Sa panid just ise. Nii okei, igades nüüd tuleb siis see Kauri hõekese teel, nii et loodan, et see on võitav, sest eelmine kord, kui ma saa tegin selle kõik, et okei, pane seda kinni, pane mulle siis käima ja teeme seda. Mees, ära tee, nüüd sa pane peaaaru! Pane peaaaru! Mees, ma sain märjaks, on maksimum üle. Mõtlen seda, et me teeme kunagi suvel Ice Bucket Challenge'it ja selle palju ägedam! Võime! Tallu võluval! Tallu võluval! Nii, okei, lähme siis järgmise juurde. Vesi on meil pähe kallatud. Ja lähme edasi. Miks ma enda kaamera ves lihtsalt vahet? Okei, nii, lähme järgmise juurde. Oon, nii meil palju mu kamma vaatud. Kauritest on kamu, sa rütle. O, mees, tule kaameraga kaasa. Tule näite, mida ma... Some vodka, some glass. We have some glass, 3 glass. We have to put here water. We have water, no, we have water. And we have to get salt. We need 1 lusikatäis salt. And
tu lusica de sol. More. Ok, vine 3 lusica de sol. Four. 6. 7. Then we need lusicas. Andrea, tu seca una seta. Se on pylää vai eikö? Kuuletko sitä krikinä sinä? Tämä kuulit. Niin, vika, mistä mä oon kahustanut sen. No, nyt joo, terve tässä. Terve, tässä. No, neljä. Puol tässä. Tämmönen puol tässä. Ota, Sam, sinä tuon mun kentsi siihen. Sillä varsin, että se lähää yli rövätäksi. Äkki teiks sinne vahti. Mun on puol sykänä myrk. Ja teisi puol on tervislikku miok. Kentsi tervislik. The fuck? Kuule mees, minä olen sen se põhiline. Ärme sponsoreeri siin kedagi. Aga noh, miks? Nii, okei, proovime. Lõhn on nagu tava see. Tämä et sa joo matka, õeegi neil on matka all kõikas. Mees kaks lonksa. Okei. Ja all läheb. Üks lonks ja ma neil on seal alla. Kaks. Kui sa kaks neelad, ma olin see, kes proovin. Ma olin see, kes kommenteeris. Okei, sina asus seda. Neelasid alla. Kuidas maitsis? Raio, las ma proovin. Oota, mida ma joon toon. Ei, tegelikult ma ei proovi, ma ei hakka proovi. Ma proovi. Võtta, see on nii rõve. Kõints päästab elasid, ma ütlen. Vaata, sa olid ikka veel kõntsid. Ma mõtsin eile, et ta vennad ei kaa seda. Teeb kõnts poole õhtlut. Lähme edasi! Ei, et igatahes siis probleem on selline, vaata, et nagu osad hetked on ikkagi ära lõppenud, nii et ma ütlen siis ruttu ära, et igatahes see, mida te just nägite, et seal ma võtsin 2 ülisuurt lonksu, nagu 4 teelusikereid soola panin vee sisse ja siis sealt võtsin nagu välja selle välja. Ei, ma ei võtu välja. Ma jõin 2 suurt lonksu ja see oli üli rõve ja siis see pois proovis ka seda lepita. Nii et jah, see on järjekordne vaepala, mille kuna ma ei viitsi seda kaamerat enam kasutada, nagu see on nii halb lihtsalt. Noh. Ei, lähme järgmise küsimuse juurde. Kaurutelist on kommustanud ütle. Ütle ma vennal, et vajad raha ja et sul on väga kiire, aga sa ei saa öelda miks. Okei, loodame, et see töötab. Maks! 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 Saad siia tule korraks? Oh mees, sul palju raha on? Mitte üldse. Mees, sa teed, kus raha saab? Mul on nagu üligist raha või. Miks võib raha vaja? Mul on vaja lihtsalt, hästi kiiresti. Mul ei ole. Ükskõik kust otsi kuskilt lihtsalt. Mees, mul on hästi kiest raha vaja. Miks? Mul on vaja, ma ei saa ütelda miks. Ta vist nägi kaamerat. Oh, teine kiiremini. Mees, ma pean 10 minuti pärast bussi peale minema. Tee ruttu, ma ei tohi ilineda siin. Leidsin midagi. Ja ma loodan selle kõdab bussi peale. Kes võib minna? Miks sul oli vaja? Mul oli vaja, ma ei saa ütelda, ma ei tohi ütelda seda. Miks? Ma ei tohi ütelda. Pead bussi peale saada? Jah. Ja aga ma ei tohi ütelda, miks ma pean bussi peale minna. Kes võib minna nüüd? Ma olen natuke kaupe võtta. Kutsun olen tagasi, et see oli prank.
omaks . tule korraks tagasi . mu mees viis sa tagasi , see oli prank . sa said aru , eks ? ei . okei , mulle kogu aeg tundub , et sa nägid kaamerat . nägin . sa said aru , et see filmib . aga sa ei saanud aru , et see prank on . okei , mees , ma teen seda teed , et nüüd , et selle pärast sa kallad mulle vett ka pähe . mul üks sõber ütleb , ma pean tegema seda . veed või ? kaamera on juba valmis . okei , ma käisin metsas ära . ja nüüd võtame endalt särgid sellest roki . aga ma muidu võin ütelda , et ma kannan enda tavalistel päevadel suht palju särke . see on tavaline kooririietus . Lähme edasi . oleme siin õues ja see on umbes kolmas kord , kui ma seda teen kaamera ja seekord ma loodetavasti see töötab . ja me oleme kolmanda korda rõdul harjumas seda ja esimest korda rõdul harjumas seda valmises . siin on umbes 10 senti lund ja ma kukun kogu aeg . vaadake seda külge . ma külmun ära siin . see on see karjum . 3, 2, 1 . Maju lõhkes . kes on esimene , kes jääb haigeks ? jõin seda . ma tõmbasin ninna endale selle . jah . nii . okei , ma loodan , et teile meeldis see 1000 vaataja spetsial . nagu ma juba eelmine kord videos ütlesin , et prooviks saada äkki nagu nüüd 100 subscriberit äkki . mis te arvate , lapsed ? 50 . 50 . okei , 50 . teeme 50 ära ja siis lähme 100 juurde ja kui 100 on tehtud , siis 500 ja siis lähme 1000 juurde , siis lähme 2000 juurde , siis lähme 5000 juurde , siis lähme 10 000 juurde , siis lähme 15 000 juurde . siis lähme 1 juurde . siis lähme 20 000 juurde , siis lähme 30 000 juurde , siis lähme 3 miljoni juurde . see on unistus ju . ja lähen nüüd reaalsuse juurde tagasi , et nagu mulle siin üteldakse , et täna Tallinn-Tartu maanteel juhtuvad vale saade . Lähme , oi , see ei olnud hea nali ju . kas oli hea nali ? ei . jah , see ei olnud hea nali . üles . tšau . mina lähen ära .